Snimanje. Ali naša djeca su navikana. Moram da se kopuje skroz. O, društvo! Kako ste? Mogu malo s vama? Ovdje ja sam Petko s Novi TV. Došao sam malo do vas da vidim šta radite i da malo popričam s vama. Jel me primate kod sebe na tepih, ili? Jel se moram izvući, ili? Ne, mogu doći ovdje. Marine, daj mi ti predstavi ekipu, znaš kaj se svi zove, jel? A zašto vi volite Ivanazaka? A čekaj, vi imate, ja sam čuo, vi utorkom imate disco limač, ja? Utorkom imate disco limač. Evo ja sam došao danas malo vas iznenaditi. Dobro, ima više curi ili dečka? Je cura i dečka. Jel plešete, ili? Plešete puno. Dobro. Da vidim slikovnicu. Prbavi, a? Priča o sireni. Super. Društvo, ja danas imam jednu ideju, a to je da mi napravimo danas disco limač ovdje kod nas. Marine, šta ti kažeš? Može. Ko nam je DJ? Ti ćeš biti DJ? Dobro? Dobro? Hoćemo svi doći na plesanje, a? Može? Marine, hoćeš ti doći ovdje na ovo? Sure dečki, jesmo sad svi ko može plesiti, jel? Ajde vidimo, dobro, kako plesi? Ajde, daj. Koji sad je pjesma? Koju pjesmu najbolje plesite, a? Na sve? Bilo koje? Ajde, možemo neku veselu, čekaj.
Černi društvo! Ajmo pljesati. Dobro, Marine, ti si tu glavni, mi smo došli da si ti danas glasnogovornik i ja kad sam došao tu, Danijela, evo prvi kad sam ušao unutra, Marin mi je rekao kog vi najviše volite slušati, a Marin, Danijelu Martinović. Ma ja stvarno kako mi je drago, mogu li te poljubiti? Ali ostaće ti malo šminke. Hoćemo malo zastaviti. Kako to izgleda ovdje na Limač Disco? Šta se sluša, šta se pjeva, šta rade tvoji prijatelji i ti, Marine? Oni se igraju, igronica, radionica, disco. Disco? Da. Do jutra, ili? Pa do 20. Da, pa to je ono super. A šta se sluša od Danijele? Slušam te ja. A zovem te ja. Zovem te ja, bravo, pa čak i tu pjesmu znaš. Svaka će da ćemo probat malo jedan. Imamo ovdje DJ-a, ti ćeš biti naš DJ. Vrata su ti otvorena, aj očima, aj put svojim vidim ja. Znaš ti da si kako je lijepo, baš ti hvala. Znaš, cvijeće mi je najljepše. Eto, samo da znaš. Baš ti hvala, jako si me razveselila, znaš. Danijela, ja bih da molim te upoznaš i ove naše dečke koji tu sjede. Ovo je naš dežurni DJ. Bog DJ, ja sam Danijela. Kako Fran? Stvarno? Odakle si ti Fran? Pa super! Ja sam Danijela. Anto, isto vam se Petrinje, dobro. A ti prijatelj? Ti si Anto. Andrej, dobro Andrej. Baš mi je da. Čekaj, dakle vi ste Možemo ja i tako? Ajde Lola. Ajde. Evo to. Čuj, Krešo. Dobro je glavni čak, dođilo. Ajde glavni. Nisu dečki. Ma bravo! Dobro. Hoćeš ti zajedno? Kako glavni, si tvoj? Znam, ajde. Pravi si mi frajer, znaš, jako sam sretna. Jer znaš da sam jako ste me usrećili. Znaš? Ali to ostane, da. Ok. Marina, hoćeš nam ti predstaviti ko je sve tu? Evo, kako se zove? Kako? Tonka. Dobro, Tonka. Ante, mahni Ante. Ante, Mahni, Bog Ante. bravo. Kako se zove taj dječak? Ervin. Ervin. Bog Ervin. To je Andrej. On je plesačka zvijezda, to smo već
koji čita slikovno. Okej, i Lovra nam je tu. Lovra je upravo na maloj sireni, njemu je lipo. Dobro. Ok, društvo, hoćemo za kraj zapjevati svi zajedno jednu pjesmicu, može? Jel vi znate onu kad si sretan? Da! Svi, hoćemo to svi pjevati zajedno. Da! Može? Ali moramo svi pjevati. Ajde! Daniela će voditi. 3, 4, sad. Kad si sretan ti udari dlanom dlan. Kad si sretan ti udari dlanom dlan. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu. Kad si sretan ti udari dlanom dlan. Kad si sretan ti prstima pucketaj ti. Kad si sretan prstima pucketaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu. Kad si sretan prstima pucketaj ti. Kad si sretan koljena potapšaj ti. Kad si sretan koljena potapšaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu. Kad si sretan koljena potapšaj ti. Malo ćemo Kad preskočiti. si sretan ti poviči na sav glas. Hurra! Sretan ti poviči na sav glas. Hurra! Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu. Kad si sretan ti poviči na sav glas. Hurra! Kad si sretan ti ponovi ovo sve. Hurra! Kad si sretan ti ponovi ovo sve. Noge! Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu. Kad si sretan ti ponovi ovo sve. Noge! Društvo, hoćemo? Hvala što ste došli, što ste posjetili naše prilike, što ste došli u Petrinju, što ste došli u Malju. Od tog srca samo toliko. A osjetili su srce svakako. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala vam što ste uljepšali ne samo današnji dan, nego što ste uljepšali život i što ovakve situacije potvrđuju da se ljepota krije u malim stvarima, u nečem što se ne može opisati riječima i u nečem što se ne može gledati. O, Evo ga. Desno. Samo desno, odi do Daniela. hvala vam puno. Evo, Društvo, hvala i Petru. i evo društvo, ova lijepa priča je stigla do kraja. Mi smo našli neke nove prijatelje, Daniela. Baš. Hoćemo ostati na disco limaću do jutra. Hoćemo. Ne idemo kući. Ako vi imate nekome kome biste priredili ovako lijepo iznenađenje, pošaljite e-mail na petpetnovastv.hr i evo, mi dolazimo se zabavljati. Hvala vam što ste bili uz nas, a sad vas pozdravljamo iz Petrinje. Hoćemo svi, bok! Bye!